Cov nej muab tseev tau no ib tug li cas na na? Ib tug 80 npaj. Nas dab tsi os? Nas txheeb los? Ib tug 10. 400 los? No ib lus los? Laus tawv nkaus. Yeej qab dua ntag. Yog nej las ntsev ntau mas yeej qab dua. Tab hais qhov tias tsam yog niag. Yawg laus tuaj thiab los? Xav li no tiam sis yuav lawm, yuav lawm tiam sis tsis tau paub ib me li coj rau sawv daws ya na. Kuv coj num ces coj nej zom hauv tsev xwb ces zom hauv tsev. Ob tug ib tug na, tsis khob na. Ib tug xwb yog. Ua li mas. Kaum suab teb na, kaum suab xov tooj. Puas muaj ob lus? Lus las xim luaj. No na, cov no yog nqaij npua teb, cov no nyoos nyoos na. Qhov no nyoos nyoos tab sis cov no mas nws qhuav qhuav na, nqaij nas na.